はい、レコーディングを開始しました。今日第3回目の自動運転について、オートメテッドドライビングナンバー3でやっていきたいと思います。はい、インターネット接続が不安定です。大丈夫ですか？聞こえてます？もしもし。ダメだ。ネットワークがダメです。ネットワークが。でも今つながった。はい。大丈夫です。今、行けるまで行ってきました。Interesting autonomous cars, but aren't sure how pathing works. ネットワーク Overview of phone definitions. 何言ってるか分かそんな聞こえない？今聞こえるようになりました。はい。じゃあ、ちょっとタイトル読まないで、もう何回もやってるんで、中身に入っていきましょう。今日は1、はい、今日多いですね。ちょっと待ってくださいね。1、2、3、4、5、6個くらいに分けたんですけど、まあ小さくしただけなんで、普段と変わってないと思います。でも、ゆっくりやっていきます。はい。はい。Predicting the behavior of maneuverable objects. 操作可能なオブジェクトの動作の予測。Path planning for autonomous vehicles with Hyperloop option multiple model algorithms for maneuvering target tracking are used to predict the behavior of all dynamic objects in the space and the corridor. ちょっと切っていこうかな。じゃあ、ハイパーループオプションを使用した自律走行車のパスプランニングターゲット追跡を操作するための複数これマルチプルモデルですね。アルゴリズムを使用して、空間及び通路内のすべての動的オブジェクトの動作を予測し、これ読んでないかも。そうですね。ここ行っちゃった。まあいいや、日本語最初にじゃあ読んじゃいましょう。空間及び通路内のすべての動的オブジェクトの動作を予測し、これに基づいて各オブジェクトの軌道を予測します。で、またちょっと上から戻るんですけども、次。なんとかtracking are used to predict the behavior of all dynamic objects in the space in the corridor, and then based on this to predict the trajectory of each object. 軌道を予測します。Trajectory of each object. These algorithms evaluate multiple possible maneuvers simultaneously for each object, then correlate them with updated on-road observations. はい。次。Eventually, the algorithm defines the probability of each potential maneuver by the object. 最終的に eventually, アルゴリズムはオブジェクトによる各潜在的なポテンシャルマニューバー、操作の確率を定義します。The probability で確率、potential で潜在的な操作になってますね。by the object。そのオブジェクトによるの。High probability maneuvers are afterward used to build the expected trajectory. その後予測される軌道を構築するために高確率の操作が使用されます。After trajectories are defined, 定義されますと、the path planning technology considers the most appropriate vehicle behavior. 最も適切な車両挙動を考慮しますと。considers。次。Planning vehicle behavior. 車両挙動の計画。Behavior planning for vehicles encompasses driving efficiency and the balancing of safety and comfort. 車両の行動計画には、運転効率と安全性と快適性のバランスが含まれます。encompasses。これ何回も出てきます。含まれます。Driving efficiency means determining the best lane to reach the destination promptly, while comfort means getting to that lane feasibly and safely. 運転効率は Driving efficiency means とは目的地に迅速に到達するために最適な車線を決定することを意味し、快適性とはその車両に実現可能かつ安全に到達することを意味します。実現可能かつ feasibly and safely 安全に。Ranking lanes and feasibility checks are therefore the two core elements underlying vehicle behavior planning. したがって、どこだ、車線のランク付けと実行可能性チェックは車両の行動計画の基礎となる2つのコア要素です。Two core elements underlying vehicle behavior planning. 基礎となる。underline っていうのは基礎となるって書いてるんですね。
はい。次。With regard to lane ranking, まあ、車両ランキングに関して、The algorithm is led by three main principles. まあ、3つの主要な原則によって導かれますと。First, the fewer lane changes. 車両の変更が少ないほど、the better いいですと。Second, the larger the distance to the moving object ahead, the better the score for maneuvers. まあ、前方の動いている、まあ、前方にいる車両からの距離がたくさんあった方が、でかい方がいいスコアを高くなる。スコアが高くなるっていうんですね。操縦のスコアが高くなります。Third, 第3, the greater the velocity of the object ahead, the faster the car can drive in the lane. まあ、これは当たり前ですね。なんか前の車が速ければ速いほど、車は車線速く走りますと。After each possible lane is ranked, their feasibility is defined. The scheme below shows how the algorithm defines feasibility. まあ、それらの実行可能性が定義されます。なんだそれぞれの可能な車両がランク付けされた後、実現可能性が定義されます。で以下のスキームはアルゴリズムが実行可能性を定義する方法を示していますよと。Scheme below shows how the algorithm defines feasibility. Path planning for autonomous vehicles with Hyperloop option. Hyperloop option を使用した自律走行車の経路計画。The hierarchical framework for path planning. パス計画の階層的フレームワーク。ヒエラルキカル。よくあるピラミッドっていうか三角形の、ヒエラルキーって言いますよね。Path planning for autonomous vehicles with the Hyperloop option applying the hierarchical model for path planning enables autonomous vehicles to complete long-term missions and reduce the workload of motion planning. In other words, なかったか。ハイパーループオプションを使用した自律型車両の経路計画に、2つ、なんか並んでますね。経路計画に階層モデルを適用すると、自律型車両は長期のミッションを完了し、long-term missions, complete long-term missions, and reduce the workload of motion planning. まあ、reduce the workload だから、要は面倒なことを減らしてくれるっていうか、まあ、ワークロードっていうのは、作業負荷を軽減しますよと。In other words, 言い換えれば、the hierarchical model optimizes the work of path planning technologies. 階層モデルはパス計画技術の作業を最適化します。optimizes the work of path planning technologies. で、最後。For each layer of the hierarchy architecture, まあ、階層アーキテクチャの各層について、The input to higher level mission is decomposed into submissions and then passed to the next level down. 入力された高レベルのミッションは、どうだ The input to higher level mission is decomposed 分解され into submissions まあ、サブミッションに分解され and then passed to the next level down まあ、下のレベルにダウンされていきますよと。渡されていきます。The hierarchical model helps to resolve many complicated problems. 階層モデルっていうのは多くのmany complicated 複雑な問題を解決するのに役立つ。helps to resolve. Yet, しかし、it might slow down the work of a vehicle's feedback control and complicate the performance of sophisticated maneuvers. まあ、しかし、役に立つんですが、車両のフィードバック制御の作業が遅くなり、it might slow down the work of vehicles feedback control、フィードバック制御ですね。で、and complicate、まあ、難しくする、複雑にする、煩雑にする。The performance of sophisticated maneuvers、まあ、高度な操縦のパフォーマンスが複雑になる可能性がありますと。やってきましたね。はい。どうやってましたっけいつも、じゃあ読んでもらう。どうですかね。なんか今、一語一語解説してたから、なんか前とやり方変わっちゃったけど。読んできますじゃあ。私読みますじゃあ、一回じゃあリスニングします。まあ、ちょっと日本語見ててもいいんで、僕じゃあ読んできますね、ガーって。リスニングしてて、まあ、
2回目なんで内容がちょっと理解できてるかなって感じの聞いててください。はい。Predicting the behavior of maneuverable objects. Path planning for autonomous vehicles with hyperloop option multiple model algorithms for maneuvering target tracking are used to predict the behavior of all dynamic objects in the space and the corridor, and then based on this, to predict the trajectory of each object, these algorithms evaluate multiple possible maneuvers simultaneously for each object, then correlate them with updated on-road observations. じゃあ、すみません。一個一個にしましょう。次、ここ読んでもらっていいですか、じゃあ。はい。次。Eventually, the algorithm defines the probability of each potential maneuverable object. Type probability maneuvers are afterward used to build the expected trajectory. After trajectories are defined, the path planning technology considers the most appropriate vehicle behavior. Planning vehicle behavior. Behavior planning for vehicles encompasses driving efficiency and the balancing of safety and comfort. Driving efficiency means determining the best lane to reach the destination promptly, while comfort means getting to that lane feasibly and safely. Ranking lanes and feasibility checks are therefore the two core elements underlying vehicle behavior planning. はい。はい。With regard to lane ranking, the algorithm is led by three main principles. First, the fewer lane changes, the better. Second, the larger the distance to the moving object ahead, the better the score for maneuvers. Third, the greater the velocity of the object ahead, the faster the after each, the faster the car can drive in the lane. After each possible lane is ranked, the feasibility is defined. The scheme below shows how the algorithm defines feasibilities. Path planning for autonomous vehicles with a hyperloop option. The hierarchical framework for path planning. Path planning for autonomous vehicles with hyperloop option applying the hierarchical model for path planning enables autonomous vehicles to complete long-term missions and reduce the workload of motion planning. In other words, the hierarchical model optimizes the work of path planning technologies. For each layer of the hierarchy architecture, the input higher level mission is decomposed into submission and then passed to the next level down. The hierarchical model helps to resolve many complicated problems, yet it might slow down the work of the vehicle feedback control and complicate the performance of sophisticated maneuvers. ちょっと文章難しかったと思うんで、もうちょっと練習していきたいかなと思うんですけど、